vlog hwnkhe kaisa phano present ni se wngliya. Tabuk video rwi tongmani obono ani present ni vlog. Tei hwnkhe ani present ni vlog se wngliya. Video kwcham mang se rwi tongo. Je ang nokno age update rwi tongkha je ang photo rok rwi ang. Hello guys, haino hai lamsogo joto ani vlog nai tongnai rokno, tei ani viewers rok norok bahai tong, kaham kwrwng da tong, ang le kaham no tongo, hwnkhe so tabuk ta mui songna nai hwnkhe khe a bokhorok thaisa rwui, laipheng rwui tei sora rwui mui borok chanai, hwnkhe o a hwnkha hwnkhe Saturday ni se abo, hwnkhe swtwi bului tonkha hwnkha hwnkhe a nosto wngya. Hwnkhe abo a local no, local no hwno chini nogo abo, abo haino local a hwnwi no paisa o ta bisi. Hwnkhe ani mung hwnkhe ang manya se do, hwnkhe o a hwnkha khe Saturday ni se, tini hwnkhe Tuesday wng tongkha, haiphano abo hai khe fridge o swtwi rwui, haikhe, tamni sanai, haikhe swtwi bului tondi, fridge o hwnkha khe nosto wngya ta, nosto wngya ta. Hwnkhe norok bo amtwi khe try khai naidi, ang hwnkhe amtwi kheno try khai, ang khe bai ni thani se abo swrwngo, ang khe haikheno tonwi, try khai naimani ko nosto wngya, hwnkhe norok bo haikhe khai naidi. Hwnkhe ang tabuk mui boksaui hwnkhe berma ri rikha, berma masa ri rikha, o berma hwnkha hwnkhe basmati bwla hwnkhe kotorni bagwi ang kaisa no rwkha. Hwnkhe tabuk kisa koli nainai ang. A bokhorokno sukrui rwsinai. Hinkhe tabuk hinkhe munkha, mumani yagulo hwnkha hinkhe ang risum rinai, risum rwkha ang makhano motomjago. Hinkhe parani banta twi haima bo tongo, hinkhe ang banta rwliya. O jaga o hwnkha hinkhe ang risum rwino ang mwchang mane thokjago ta, ang risum rwino oro khe o mui o hinkhe ang mwchangjago ta. Hinkhe norok hinkhe banta da rwi motomjak na piyaj rwi da motomjak, ang khe risum no hamjago. Hinkhe oro hinkhe a kisa tongo, o ano ang bazar senai. Phone ni seri chanai, hwnkhe yang thok tungwi tongo tabuk. Hwnkhe jephuru norok ano khati chana hwnkhe swtwi bului tei fridge o dai tondi. Ice se haino pura hoku tunung tunung nugwi tongkha norok. Ang fridge o dai tono, obo 4 days kai tongkha, haiphano a hwnkhe pura kaham nugo. Hwnkhe ekdom obo tabuk gobra thung. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang a serwi tongkha. Obono tongmani no kisa tongmani no obono dai rwphisinai. Ano haikhe khulogwi. Haikhe ton jotono norokbo sumya wngo amtwi khe tonkhe. 2000 years later. Hwnkhe ang tabuk mai chasinai, obo hwnkhe muya kwran, obo hwnkhe a bachar, hwnkhe obo hwnkhe sora bai, laipheng tei a bokhorok rwi songjak, hwnkhe tabuk ang chasinai. Hwnkhe hello guys, hai hai lamsogo joto ani vlog nai tongnai rokno, hwnkhe ang khe to, onek vlog khaiya balok swkha, je tabuk ang vlog khai tongmani obo se ani present ni vlog, hwnkhe je ang agi vlog tabuk je ang agi rogo vlog rwi tongmani hwnkhe obo hwnkhe ang 1 month half ni video se rwo ang, je Shillong ni thangmani vlog rok, hwnkhe ang belai kheno lumui bachai maya wngkha, hwnkhe ang kunu kunu thokni mamui bo chai maya wng thangkha, hwnkhe oboni bagwi ang tabuk hwnkhe hamkha ba, kisa thokni mui bai chasinai, hwnkhe tei moso yok kisa chasinai hinwi muya kwran, hwnkhe tei abo khe fish fry nakha, hwnkhe sora bai wngkha laipheng, wngkha risum rok togwi angno songwi nakha, hwnkhe tabuk mai chasinai. Chaya bo balok sukha, ang non veg chaya balok sukha ekdom. Ang nugwi tongwi, ang nugwi tongwi para mang se wngwi tong siro. Hwnkhe para ni vlog bo ang waisa thamani para hai balok hinwi da, aphuru hwnkhe ang kisa nugwi hama haino wngkha. Hwnkhe tabuk hwnkhe haba hamkha ba kisa, Agartala haphikha ang kisa. Hwnkhe ani vlog hwnkhe kaisa phano present ni se wngliya. Tabuk video rwi tongmani obono ani present ni vlog. Tai hwnkhe ani present ni vlog se wngliya. Video kwcham mang se rwi tongo. Je ang nokno age update rwi tongo je ang photo rok rwi ang sori hamya rok hinwi rwmani, aphuru hwnkhe ang sori hamya no phuru vlog rok rwmaya. Tabuk nogo tongma ba edit khaiwi kisa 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 rwi tongo. Ang mangso rok tei chicken rok bo avoid khaijakha. Sori hamya bagwi avoid khaima tongkha. Ani boyni simi chabak tongo. Tokha bo hamkha bo kisa sa tongkha. Sori bai laphing songma thokya wngya. Thoksukha. Samaya buka sak sak songma to thokjak thokjaya, abo ang saimaya. But ang khe ang nijini songma ang thokjago. Baksa niji songma saimaya rok wngkha ta. Niji songma thokya rok wngjak. Hwnkhe ang songma ang thokjago. Laphing bo parani twmani thoksukha. Ekdom norom kuchum muchung laphing. Hwnkhe ang amswk thokjakya do. Ani ang non veg ni bisingo hwnkhe ang mangso katok kuti thokjago. Mangso katok kuti chicken tei mangso rok kisa kom no ma salai jago ang sori hamya bagwi. Hwnkhe korphul rok rok masa masa tongo ta ang. Hwnkhe achai bo ang bazar simi kisa chai manjago, mui rok chai manjakya. Hwnkhe achakha abo ang makheno kirijago. Achakha hwnkhe makheno busuk bajago ta. Hwnkhe ang hwnkha hwnkhe ani ama masa mani chwng mai chaphuru hwnkhe ama ano peti mang nai rwbwla. Hwnkhe kisa busuk kotor kotor peti o hwnkhe, hwnkhe ang amswk hwnkhe kisa busuk bo bajago ang bai chakha. Hwnkhe abo chakha hwnkhe ang kisa busuk rok bajago, hwnkhe abo kisa be careful khe chana nangjago do. Hwnkhe aboni bagwi ang amswk video log rwliya. O watwi waitong, o watwi waya. Hwnkhe ang amswk video log rwliya. Ani video oro no end khaisinai. Kisa kisa mohai mohai chai tongo hwnkhe teibo mane ani video logwi thangnai, hwnkhe norok bo video maisa mani mang phunugwi tongkhe chajak glak. Hwnkhe tabuk ang haino vlog khaitwi twi hinwi haino Haino chai tongwi busuk care khaiya isa hwnkhe haino sori hamya ta tei kaisa ni problem ta kisa paiya kho, hwnkhe ta kaisa problem a busuk rok pai thanai se. Hwnkhe jesa phano ang ano saisa di buikhe ano nomna se hwnai mane belai over se hwnai hwnkhe ang khe a bwtang jesa phano saisa di ang a busuk pajago hwnkhe so tabuk ani vlog oro ang end khaisinai, norok naithoksa khe like, share, subscribe khaidi, bye bye.